Esto es un keycap. Parece un trocito de plástico sin mayor misterio, pero lo cierto es que tiene un montón de características relevantes. ¿De qué modelo es? ¿Tiene un perfil esculpido? ¿ABS o PBT? ¿Trae la leyenda impresa? Hoy en Fighting Kitten descubrimos el arte de los keycaps. En el vídeo anterior vimos que el switch es el interruptor que activamos al pulsar una tecla, ¿te acuerdas? Bueno, pues el keycap es el componente de plástico que recubre este interruptor. En los teclados mecánicos es súper fácil quitar y poner keycaps, así que es muy popular intercambiarlos para mejorar su ergonomía o su estética y hay toda una industria alrededor. En teclados de membrana, sin embargo, es más peligroso sacarlos, no te lo recomiendo. De todas formas, las propiedades que vamos a ver hoy son identificables en todos los keycaps, así que te invito a quedarte aunque no tengas un teclado mecánico. Hay teclas de todos los colores y formas, luego veremos algunos ejemplos, pero lo primero y más importante es que sean las adecuadas para tu modelo de switch. Si vas a comprar un set de keycaps, busca el nombre del modelo en el anuncio y fotos de la parte trasera. Para entender mejor cuál es tu modelo de switch, te recomiendo ver mi vídeo sobre el tema. Otra característica importante es el perfil, que determina la altura, la inclinación y la forma de la superficie. Existen dos familias de perfiles, las esculpidas y las no esculpidas, y luego dentro de cada familia existen distintas variantes. Así tenemos los perfiles esculpidos SS, SA, DCS, OEM y los perfiles uniformes XDA, DSA y G20 por nombrar algunos. Espera. Pero, ¿en qué se diferencian estos perfiles? Para empezar, ¿qué significa esculpido? Esculpido significa que las teclas tienen distintas inclinaciones dependiendo en qué lugar del teclado se encuentren, normalmente respondiendo a necesidades ergonómicas. Las teclas no esculpidas, en cambio, tienen una inclinación parecida en todos los keycaps. Algo muy utilizado, por ejemplo, en los teclados de los ordenadores portátiles, ya que de otra forma no podríamos traer la tapa. Truco para identificar el perfil de tu teclado. Ponlo a la altura de los ojos con la parte izquierda mirando hacia ti y compara este perfil con la guía que te dejo en la descripción. De todas formas, lo veremos mejor en la fase práctica. Otra característica del perfil es la altura, que puede ser alta, media o baja. En algunas configuraciones, las teclas de la primera y última filas son más altas que las centrales. En cambio, en el teclado de Apple, por ejemplo, las teclas son prácticamente planas. La altura de la tecla es independiente de la inclinación, aunque en muchos casos se combinan ambas propiedades para optimizar la ergonomía del teclado. Si creamos un perfil cóncavo y además inclinamos ciertas filas, estaremos envolviendo los dedos de la mano, como si las teclas estuvieran buscando esa pulsación. Y por último, existe una clasificación para la forma de la superficie, que puede ser esférica, cilíndrica o plana. Truco para saber qué forma tiene la superficie. Piensa qué forma geométrica encajaría en la hendidura de la tecla. Por ejemplo, esta superficie es cilíndrica, esta es esférica y esta es plana. Y dentro de esta clasificación también puede ser cóncavas o convexas. Conocer el perfil del teclado es útil si queremos optimizar su ergonomía, pero las teclas tienen otras propiedades que también debemos tener en cuenta. Una de las más importantes es el material del que está hecho. Casi todos están hechos de plástico, pero cuidado, no todos los plásticos son iguales. Los más utilizados en la industria son el ABS y el PBT. Veamos sus diferencias. El ABS es un material translúcido con una superficie lisa que se pinta posteriormente. Es muy popular por su precio reducido y su capacidad de dejar pasar la luz en teclados retroiluminados. El PBT, en cambio, es más duro y su superficie es ligeramente rugosa. A diferencia del ABS, el PBT por lo general no se pinta, sino que tanto la tecla como la leyenda están hechas de plástico de colores. Esto lo hace más resistente y duradero, pero no deja pasar la luz y es más caro. Mi recomendación: elige el que más bonito te parezca y el que mejor te haga sentir al tacto. Y por último vamos a hablar de la leyenda. Esta leyenda. Veamos dónde y cómo se imprime la letra de cada tecla. Si hablamos del dónde, la leyenda puede imprimirse encima de la tecla
o en un lateral. Si está impresa encima es más fácil de ver, pero se borra con el uso. También es popular imprimir las leyendas en el lado de la tecla que mira hacia nosotros. En este caso no será susceptible de borrarse con el uso y dará un aire más minimalista al teclado si lo miramos desde arriba. Y luego tenemos los extremos. Algunos teclados tienen la leyenda tanto encima de la tecla como en el lateral. En cambio otros vienen completamente vacíos, sin imprimir. Estéticamente me gustan tanto los que tienen la leyenda encima como los que vienen sin imprimir, aunque estos últimos no sé si me atrevería a usarlos. Eso era el dónde, ahora hablemos del cómo. ¿Qué proceso se ha seguido para imprimir la leyenda? La técnica más sencilla pero menos duradera es la clásica tampografía, en la que se usa un tampón o sello para dibujar la letra sobre el plástico. Esta técnica se usa mucho en la producción de merchandising, por ejemplo, en los bolis con la marca de la empresa y cosas así. Lo malo es que a poco que roces un poco con la uña ya se desprende. La sublimación, en cambio, funciona mucho mejor. En este proceso se somete a la tecla a un proceso de calor que fija la leyenda al plástico y lo hace resistente al uso. Es una técnica muy extendida, por ejemplo, se usa mucho en los teclados retroiluminados, en los que se colorea toda la tecla excepto la leyenda y de esta forma la luz ilumina solamente la letra. También existe una técnica con láser en la que el rayo recorta la leyenda sobre el plástico y al mismo tiempo la rellena con el color seleccionado. Y finalmente tenemos la técnica del Double Shot Molding, en la que primero se crea una tecla del color de la leyenda y luego se recubre con plástico de otro color. Esta última es la forma en la que se producen las teclas PBT. Como ves, los keycaps tienen su miga, y eso que todavía no te he contado lo de los keycaps customizables. De momento vamos a sentar estos conocimientos en la fase práctica. Bueno, pues tengo aquí este esquema impreso con las distintas familias, es el mismo que te he dejado en la descripción, y vamos a utilizarlo para distinguir el perfil de cada teclado. Para el ejercicio de hoy voy a utilizar el Ducky intercambiándole el set de keycaps. Este teclado tiene switches de modelo Cherry, por lo tanto ya te adelanto que todos los keycaps van a ser de modelo Cherry. Vamos a empezar analizando las teclas originales. Voy a poner el teclado así para que se vea bien el perfil. ¿Lo ves? Y ahora voy a poner esto aquí al lado y vamos a ver cuál se parece más. Yo diría que es este. Este es el DCS. Las teclas tienen distintas inclinaciones según la fila en la que estén, por lo tanto son teclas esculpidas. Tienen una altura alta en la fila 5, media en las filas 1 y 4 y baja en las filas centrales. Casi todas las teclas son cilíndricas y cóncavas, excepto la de espacio, que es convexa. Vamos a ver la parte de atrás de la tecla para ver su modelo y efectivamente vemos que tiene la forma de cruz que es característica del modelo Cherry, como ya hemos adelantado antes. En cuanto al material, si pongo esta luz aquí detrás, vemos que es translúcida, deja pasar la luz. Por lo tanto, podemos afirmar que está hecha con plástico ABS. Casi toda la tecla, excepto la leyenda, está coloreada, algo que no ocurre en los procesos de coloreado por tampografía o láser. Así que, por descarte, intuyo que está coloreada por sublimación. En resumen, este teclado tiene un perfil DCS y sus keycaps son de modelo Cherry, material ABS y coloreado por sublimación. Y ahora voy a sustituir las teclas con este set. Vamos a ver. Mira, parece que tiene un perfil DSA. Todas las teclas tienen una inclinación de 0 grados y una altura diría que media. La superficie en este caso es esférica y cóncava, excepto en el caso de la tecla espaciadora, que es convexa. Vemos que no deja pasar la luz y, aunque no se aprecie en el vídeo, tiene una superficie bastante rugosa al tacto, así que podemos suponer que están hechas de plástico PBT. En cuanto al proceso de coloreado, tengo mis dudas. No es un Double Shot Molding porque no veo que tenga otro color en la parte trasera. Además, la leyenda tiene los bordes difuminados, así que de base el plástico rosita sí que es PBT, sin embargo la leyenda creo que está impresa. Es decir, perfil DSA, modelo Cherry y material PBT en todo el keycap excepto en la leyenda que está impresa. Y por último voy a estrenar este otro set.
Bueno, estas son muy parecidas a las primeras que hemos visto. Tienen un perfil DCS y una forma cilíndrica. Lo interesante de estas teclas es que son PVT y se ve claramente que han utilizado la técnica del Double Shot Molding. Primero han fabricado esta cubierta con un plástico blanco, después han fabricado otra tecla entera de color rosa y finalmente las han acoplado. Como resultado, los bordes están muy bien definidos y una cuestión clave, el color de la leyenda es también el color de la parte trasera de la tecla, lo cual demuestra que es una pieza completa. Pues por mi parte ya está. ¿Y tú te animas a contarme cómo son tus keycaps? Te leo en los comentarios. Muchas gracias por seguir mi canal. Recuerda darme un like, suscribirte y compartir en redes sociales si te ha parecido interesante. La verdad es que me hace muchísima ilusión. Hasta la próxima. Y ahí yo te invito a quedarte aunque no tengas un teclado de memoria. Altura, la incliné. Altura de los ojos, pero menos duradera. A ver si consigo. Del Double Shot Mold. Aquí hay esquema impreso de las distintas